Madam, misie, bonswar. Lindi 8 fevriye, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Proze infrastriktir ek reosman dan Curepipe, enn linvestisman anviron 10 milion roupi pou biento finaliz Curepipe Master Plan. Dan sa zournal la, nou pou al get osi ki bann lavantaz bann kamera sirveyans dan bann bis avek Bus Modernisation Scheme. Li aster obligatwar instal sa bann kamera la dan bann bis. Kanpagn vaksinasion kont COVID-19 dan Moris ek Rodrig, pre 1500 frontliner finn deza gagn zot doz Covishield dan Moris, alor ki kanpagn finn deza koumanse dan Rodrig. Katastrof natirel dan Lenn, enn morso Himalaya finn dekrose ek finn provok inondasion, 200 personn finn perdi. Mersi ou pe swiv nou zournal. Biento pou finaliz Curepipe Master Plan, enn plan avek bann gran proze infrastriktir pou lavil la, pou ena bann gro travay reosman dan lavil, partikilierman dan Labrasri, rezidans Atlee ek rezidans Saint Luc. Deputy Prime Minister ek bann lezot depite landrwa finn fer enn site visit sir plas azordi. Bann travay pou koumanse biento, enn linvestisman anviron 10 milion roupi. Christelle Lebras. Nou dan rezidans Saint Luc, ena bann inportan proze netwayaz drin ek renovasion ki pou fer biento isi. Sa sant kominoter la pou osi renove o kou anviron 500 000 roupi. Nou bien bizin boukou bann aktivite, parski mem bann viey, mem zot pena okenn distraksion, me nou ti a voudre, koumsi dire, nou site ameliore, nou avanse, ki vreman ena kiksoz dan nou site. Nou pe trouv li tre bien, parski lafason ki zot pe dir, mo trouv li enn bon ide. Isi, dan rezidans Labrasri, ena plizier proze ki an santie. Se seki finn anons bann eli. Pou ena bann travo ki pou fer, ensi ki instalasion klotir lor bann terin de ze ek reosman bann infrastriktir. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ensi ki bann depite finn osi pran ladireksion Site Atlee, akot finn fer enn konsta. Sa terin la pou konverti an enn open gym ek enn terin foutbol pou amenaze pli lwin. La, nou pas an revi tou enn seri de demann de bann fors viv, Atlee, Labrasri ek Saint Luc, pou gete dan sa lane la, ki nou deza pe fer, ena enn seri de proze ki finn fek termine par laminisipalite, ena bann proze ki pe fer par laminisipalite e NDU, e nou pe gete ki nou kapav fer dan sa lane la pou soulaz bann dimoun dan zot bann problem de toulezour. Donk, ena lavolonte, ena enn kooperasion, enn koordinasion extraordiner. Se sa lasans ki nou ena kan gouvernman santral, laminisipalite, NDU, pe kapav travay ansam, pe kapav koopere, e ena bann kiksoz tre pozitif, se pa zis koze, ena bann kiksoz tre pozitif ki'nn fek fer, a lexanp de sa sant Site Saint Luc, kot nou'nn reponn a enn demann de bann abitan, e mo bien optimis, mo tre konfian ki dan bann mwa ki vini, pou ena bann progre vizib, tanzib, pou tou bann abitan. Le gouvernman pe fer enn travay de proximite, bann dimoun ena biro CAB, nou resevwar bann doleans, e kan nou resevwar bann doleans o nivo CAB, nou fer enn swivi, nou gete kot kapav, bizin kanalize, ena bann zafer ki nou bizin gagn lapwi bann lezot minister, me mo kapav rasir lezabitan de Curepipe ki mo la, mwa, antan ke PPS, avek lezeli de la sirkonskripsion, pou ekout zot bann doleans e anmemtan gete kouma pou amenn enn tigit lazwa anplis dan zot leker. Avek le master plan, nou pe gete kouma nou fer le devlopman de Curepipe an antie. Parski nou konpran ki ena boukou plas kot nou fer bann devlopman inpe an dezord. Nou bann gran proze ki pe vini, se lafwar e le pisinn ki nou pe met latet ansam, nou pe propoze isi bann Food Five. Sirtou bann gran demann ki nou pe gagne avek bann zenn ki nou konsilte, ki a Site Atlee, ki a Labrasri, ki isi a Site Saint Luc. Me nou pe get osi bann problem ki pe inkomod nou isi, pou nou kapav gete kouma nou kapav regle sa bann problem. Priorite, azordi, mo kapav dir zot enn zafer ki inportan, boukou bann abitan ki pe koz ar nou, se bann ti zafer ki dan zot landrwa. Bann infrastriktir, mwa, zot trouve ki nou pe vizite, fencing dan Site Atlee, konbien tan inn degringole, zame inn fer nanye, nou remet li. Zardin danfan, enn plas kot ena dimoun. Ou bizin mazine zordi, nou ena bann plizier kous sosial. E plizier kous sosial demann bann infrastriktir adekwa pou zot. Bizin kapav, zot isi, zot ena zot bagatel, zot isi, zot ena zot bann lwazir ki ena pou fer. pou osi netway bann drin inpe partou dan sa rezion la. Bann travo pe koumanse biento. Ek pandan sa site visit la, PPS Gilbert Bablee ek Deputy Chief Whip Subir Singh Dhanoo finn reponn enn kestion lapres apre demision Nando Bodha depi gouvernman ek osi lapel ki sertin politisien finn lans PPS Bablee pou soumet so demision depi parti. Anou ekout zot. Tourn mwa devan ou la. Oui, justement, tourn mwa devan ou la. Question. Non. Repons la, mo'nn fini donn ou. Le jeune PMSD inn invit ou justement à... Exact. Bon, mo dir ou, la, ler mo pe koz ek ou, ou tourn mwa devan ou. Mo enn eli de la sirkonskripsion La Caverne Phoenix. E mo krwar, si zame mo bizin ale osi, mo ti pou dimann bann dimoun ki pe dir mwa ale, al fer enn ti sondaz an premie dan mo sirkonskripsion kot mo'nn eli. E lerla, si bann dimoun dan mo sirkonskripsion dir mwa ale, mo dir zot, lerla, apel mwa zot, nou asize, lerla nou gete si pa mo bizin ale. Et les allégations selon lesquelles le Premier ministre pas joignable, difficile. Mwa, mo ti anvi reponn sa. Atann, atann, mo terminn enn kou. Zisteman, ou'nn redir ankor alegasion. Ou'nn poz enn kestion, wi, mo'nn rann repons la kan ou'nn parl de alegasion. Non, non. Mwa, mo ti anvi reponn sa, parski nou pa kapav zwenn Premie Minis, eski li pe viv dan lermetik? Me pou dir zot, mwa, mo pa dan Konsey de Minis. Misie Bodha, li dan Konsey de Minis, li zwenn Premie Minis enn fwa par semenn. Me par kont, mwa, ninport kan mo'nn bizin Premie Minis, mo'nn apel li, li'nn fer li enn devwar, mem zour, li fer enn manier, li donn mwa enn randevou pou nou zwenn, ki ena bann issue pou nou diskite. Mo pa trouv li koumsa, okontrer, nou ena enn Premie Minis ki abordab, ki nou kapav diskite, nou kapav donn nou lopinion, ek ninport ki proze ki ena, mem nou pa dan Konsey de Minis, nou bann depite, mem de bann backbencher, nou kapav exprim nou mekontantman, mem enn kiksoz ki nou trouve pa bon, nou kapav partaz li ar li, nou kapav diskite. E li enn dimoun ki tre ouver ek enn boser. Swit a bann rimer ki pe veikile inpe partou, ki apre la demision de Nando Bodha, ki pou ena ankor demision, mo tene a rasir lapopilasion e ki mo'nn finn zwenn le Premie Minis lematin, ek nou la, nou dan enn sel lekip, mo'nn finn eli dan Lalians Morisien, ek nou pe travay dan enn mem vizion, dan enn mem loptik, ek sirtou nou pret alezans a nou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki nou ena enn travay pou akonplir ziska 2024, ek nou pou la, nou pou ansam avek zot, ek pa ekout rimer, pa ekout palab, pa ekout demagozi. Mo'nn finn eli ansam avek mo de kolistie, le Dokter Padayachy, le Dokter Jagutpal. Ninport ki ou fer, palab pa palab, rimer pa rimer, dimoun i koz ou. Kouma ou finn aprann li, finn anons Bus Modernisation Scheme pandan dernie Konsey de Minis, li pou aster obligatwar ki dan bann bis ena bann kamera sirveyans akot group Rose Hill Transport. Sa fer aster la 7 an ki finn instal bann kamera sirveyans dan bann bis. Bann odision dan lakour investigasion lor esouman MV Wakashio finn kontigne azordi dan Port-Louis. Enn sel temwin finn donn so version. Chief Officer Subodha Tilakaratna ti lor pon navir la avek kapitenn ant 4 er ek 8 er aswar, zour finn ariv aksidan la. Anou get reportaz Claudette Geoffroy Gadevadou. Pandan anviron 5 er, Chief Officer MV Wakashio finn depoze devan ansien Premie Judge Abdul Rafiq Ahmad ek so de aseser, Jean-Mario Geneviève ek Johnny Lam Kai Lung. Subodha Tilakaratna finn reponn a zot kestion, me osi a bann kestion Assistant Solicitor General, Met Rajkumar Bongali. Chief Officer la finn dabor donn bann detay lor so bann responsabilite abor MV Wakashio. Li finn dir ki kapitenn la ti ena labitid modifie bann plan navigasion pou apros li de bann kot afin ki kapte rezo internet. Selman kapitenn la ti ena enn tel lotorite ek personn pa ti kapav defie li, selon li. Subodha Tilakaratna finn osi dir ki pa ti ena okenn large scale chart, plan modifie navigasion. Li pa ti kone odebi ki sa vrakie la ti pe vinn ver Moris. Ot revelasion sa Chief Officer la, se ki bann done radar ek Electronic Chart Display Information System, ECDIS, lor profonder bann zo ek distans vrakie depi lakot morisienn pa ti pe koresponn. Chief Officer finn osi interoze lor bann aksion ki finn pran par kapitenn ek lekipaz apre esouman MV Wakashio. Lodision Subodha Tilakaratna, ki ti o komann an konpagni kapitenn lor pon vrakie le 25 zilye dernie, pou kontigne sa mardi la. Bizin kone ki enn dizenn dimoun finn deza depoze devan lakour investigasion depi le 19 zanvie dernie. Nou res dan zidisier, kat temwin finn al devan lakour Moka zordi, zot finn donn zot version dan kad lanket lor lamor Soopramanien Kistnen. Thierry Ramasawmy. Dan lakour Moka zordi, Bruno Laurette, zournalis Top FM, Mervyn Beaton ek Met Zamaney, Senior Legal Assistant depi biro DPP, ek Parsuramen Aryan, finn tande. Zot finn asigne kouma temwin dan lanket zidisier ki'nn institie par Direkter de Pourswit Piblik pou fer lalimier lor bann sirkonstans dan lekel biznesmenn ek azan MSM, Soopramanien Kistnen, finn trouv lamor. Se devan Met Azam Niroa depi DPP ki Bruno Laurette finn explike ki se dan mwa septam ki defin Soopramanien Kistnen finn remet li bann dokiman ki par laswit ti remet a zournalis Mervyn Beaton omwa doktob. Seans zordi finn marke par lotantifikasion de sa bann dokiman la par bann protagonis. Laktivis sosial finn explike ki bann dokiman pe fer eta bann depans elektoral dan Moka Kartie Militer dan lezislativ novam 2019. Bann travo finn azourne a demin, mardi 9 fevriye. Vaksinasion bann frontliner kont COVID-19 pe kontigne dan Moris. Ziska aster la, pre 1500 ofisie bann servis esansiel finn deza gagn zot doz Covishield ek dan anviron 3 mwa, plis ki 50 000 frontliner pou fini vaksine, selon Minister Lasante. Bann informasion ki finn kominike pandan vaksinasion bann polisie sa lindi la dan lopital Jeetoo. Bizin kone ki depi koumansman sa lexersis la pa finn observ okenn lefe advers mazer. Bann detay avek Abdel Boulaki. Health Promotion Unit Minister Lasante finn mobilize se 8 fevriye dan lopital Jeetoo dan Port-Louis pou vaksinn bann frontliners kont la COVID-19. Le prosesis demare avek enn bonn prezervasion de bann vaksin Covishield AstraZeneca sur plas pou garanti so efikasite. Nou store le vaksin dan enn cold box ki bizin 2 a 8 degre a sak fwa. Nou ena enn termomet dedan ki mezire. Kan le partisipan li pou vini, nou pou tir enn doz de 0.5 ml depi sa vial la. E sa vial la, normalman, nou pa gard li sur latab koumsa. Nou bizin gard li kan li fini ouver dan enn lot cold box de 2 a 25 degre. E dan sa cold box la, li kapav tenir ziska 6 er tan. A larive bann frontliners, an partikilie bann polisie se lindi, zot finn dabor partisip dan enn exersis de sansibilizasion lor bann vaksin. Answit, zot finn prosed a lanrezistreman pou sign le consent form ou le formiler de konsantman. Pwi, ladministrasion di vaksin finn fer sou la sipervizion de bann medsin. Isi, nou sanse ki nou pe gagn sans gagn sa vaksin la pou kapav protez nou. Alor, mo mem ek ena plizier bann lezot dimoun ankor, nou pe vini, nou pou vinn fer sa vaksin la. Nou bien kontan pou vinn fer sa vaksin la. A se zour, ena 1500 frontliners ki finn deza et vaksine. Ena 50 000 personn ki nou pou vaksine e nou bizin vaksinn sa within 3 months. Parski kan nou fini fer premie doz, deziem doz, nou bizin fer li apre 28 zour. An paralel, le swivi de bann vaksine pe fer par telefonn o premie etaz de lopital Jeetoo par enn lekip medikal via la hotline 8924. Nou pe fer vaksin, nou finn fini gagn 46 lapel lor hotline. E dan sa 46 lapel ki nou gagn la, tou se bann sinp, sinp problem, kouma enn ti latet fer mal, kouma enn ti chills, enn ti lafiev, enn ti douler miskiler, li pa grav ditou parski nou atann sa bann tip de reaksion avek tou le vaksin. Alor, bann medsin inn donn zot bann konsey apropriye, inn swiv zot regilierman, e nou pa ankor trouv okenn konplikasion, e zot inn fini korek dan le prosenn fwa ki inn fer zot swivi. Le minister de la Sante pe prepar li pou akseler le plan de vaksinasion anti-Covid pou realiz lobzektif de 50 000 frontliners vaksine dan le 3 prosin mwa. Ek konsernan kanpagn vaksinasion mem, servis lasante Rodrig ena 2 semenn pou fer bann premie doz vaksin COVID-19 pou bann frontliner. Enn kanpagn ki finn koumanse pandan wikenn. Servis lasante pe travay aster la lor enn kalandriye pou vaksinasion ki pou rann piblik prosennman. Finn fer 56 an depi ki finn lans televizion dan Moris. Azordi MBC pe selebre sa laniverser la avek enn program inovasion atraver aplikasion MBC Play. MBC finn reisi fer tranzision depi televizion ziska telefonn portab. Aster la pe fer bann investisman dan bann nouvo teknolozi pou ki pa zis asir enn meyer kalite difizion, me osi pou arsiv bann levennman ki finn mark zistwar nou pei. 56 an televizion, reportaz avek Shezad Jumon. De la petite boîte à images en noir et blanc à la télé qui diffuse en couleur, a bann lekran pla, an pasan par bann termino intelizan kouma Smart TV, televizion pe pourswiv so semin. Se le 8 fevriye 1965 ki televizion finn lanse a Moris, li finn konn evolie avek letan. Televizion razeni parski kifer, bon, alepok ki mo ti rantre, mwa, an 77, studio ti ankor blan nwar. Mo rapel, letan fek rantre, TMBC ti fek aste enn kamion Berliet ki an kouler. Ti ena enn lot kamion ki blan nwar li osi, Saviem. Lerla, dousman, dousman, lerla, zot inn koumans sanz studio, fer li vinn kouler. Zordi nou teknolozi finn evolie. Avan, nou ti bizin rekord lor enn gro kaset koumsa. E zordi, enn ti kart memwar parey. Finn ena gran evolision dan le sistem archivaz. Be, lontan nou ti ena bann reel ki nou ti pe servi, answit nou vinn ver bann bann, nou bann bann la, answit DVCAM, e mintnan laplipar lor hard disk. Donk nou pe fer, se enn gran sanzman. Nou bizin aprann kouma noumem nou pe met tou nou bann materyel archivaz, nou pe bizin met zot lor hard disk, nou pe digitalise tou. Be, ou trouve ki bann zimaz de dat de 70, 80, se enn patrimwann ki nou pe sovgarde. A se debi, televizion ti pe difiz an nwar e blan. Zordi, MBC ofer 17 chaine nimerik e an 12 lang. Lepok kot ti pe kapav get televizion inikman lor enn televizer finn revoli, televizion lor telefonn portab finn devlope depi plizier lane. Il est vrai que nou dan enn peizaz konkiransiel, me la MBC pe pourswiv so mision pou vinn pli pre de nou bann telespektater. Nou pe pourswiv nou mision pou inove. Nou pe amenn bann emision de kalite e de proksimite. Nou deza fini koumans nou program dinvestisman dan bann nouvo lekipman, kouma bann Obicar ki nou'nn aste e ki nou'nn servi pandan les Jeux des Îles. Sa bann mem lekipman la, mintnan, pe servi pou fer bann nouvo program. Nou pe kontigne nou prosesis dinovasion pou vinn pli pre avek nou piblik. Nou aplikasion MBC Play osi deza la depi inpe letan, ki difiz nou bann chaine televizion. Alor nou la e nou pou kontigne et la pou nou bann telespektater. Televizion finn osi rant dan ler de linternet e zordi plis ki zame, alor ki konteni li rwa, linovasion li prime par la MBC. Sa laniverser la, evidaman, li ed nou remet nou an kestion, gete ki nou kapav fer ankor mie. Sirtou kan nou panse ki MBC, li toultan prezan dan lavi tou Morisien, dan tou bann gran evennman. Par exanp, lane dernier nou pas dan Covid, kot MBC inn la sistematikman toulezour pou inform tou dimoun lor tou seki pe arive, lor tou seki bizin fer, seki bizin pa fer osi. Kan ena bann gran fet reliziez osi, tou bann gran fet reliziez ki ena, MBC la prezan pou ranpli so rol, pou asir sa koezion, sa inite dan nou pei la. Se enn moman arete, nou reflesi ki nou kapav fer ankor mie pou mie reponn aspirasion lapopilasion. Laredaksion de la MBC, nou gagn bann invitasion toulezour pou kouver bann levennman, pou fer bann reportaz. Me anplis de sa, laredaksion de la MBC konsevwar limem bann size, bann reportaz, kot nou met bann dimoun an avan, kot bann dimoun kapav retrouv zot dan bann reportaz ki nou fer, e osi bann reportaz kot zot gagn bann linformasion ki pou servi zot dan zot lavi de toulezour. Laredaksion de la MBC osi, nou fer bann reportaz ki feder bann dimoun, ki amenn zot ansam pou ki zot kapav kontribie pou ki Moris, nou ena enn nasion pli for. MBC, li toultan finn enn avangardis. Li toultan finn cater pou so aspirasion, so bann lodians. Ke se swa programasion, ke se swa prodiksion lokal, ke se swa informasion, MBC li la pou donn tou seki bizin pou so piblik. Donk, an se ki konsern programasion lokal osi, nou pe ena bann nouvote, bann nouvo program, bann nouvo dokimanter ki pe kree par nou departman de la programasion e ki biento nou met devan nou piblik. An 56 an de divertisman e informasion, entre autres, latelevizion finn vinn leleman inifikater de lafami avek lekel boukou de souvenir zot ratase. Lontan, bann zedi swar, kan long metraz an indoustani ti difize, bann vandredi ek samdi, kot bann prodiksion lokal ti pe difize, pou sa bann randevou la, lafami ainsi ki bann vwazin ti pe reyinir otour latele pou pas de bann bon moman ansam. Mem zordi, latelevizion, li res enn eleman esansiel de lavi kotidienn. Sa nouvel la ki pe dominn laktialite deor, enn katastrof natirel ki finn tous Lenn, enn morso glasie Himalaya finn dekrose ek finn provok inondasion. Selon bann lotorite, omwin 200 personn finn perdi dan lenor Lenn, anviron 18 personn finn perdi zot lavi. Anou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Lesiel pou kouver azordi aswar ek kapav ena bann lapli dan lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Demin gramatin, letan pou kouver, sirtou dan lest, kapav ena bann lapli ek lor bann oter parey. Dan lapremidi, pou ena bann devlopman niaze a lwest ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Soley pou leve demin 5 er 59, pou li kit nou tanto 18 er 49. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.